Yeah, alright. Alright, les barils. Il y a du monde qui spawn en arrière. Je vais tirer le monde qui sont en arrière. On va essayer de pas tirer les barils. Kick his ass, motherfucker! Il y a un autre baril. Shoot le baril, shoot le baril! Shoot le baril, shoot le baril! Je vise bas, je vise bas. Shit, ça m'a envie. Il y a un autre baril ici. Il faut passer à côté. Kick his ass. Il y a un tabarnak. Le boss est après nous. J'ai 3 grenades. On faut jouer l'autre. Attention, il peut one shot ce boss là. On pouvait le kick, but... On peut le kick! Non mais il est too late. Oh, l'esquive! Oh my god. Oh shit! Ah. La vie que t'as perdue, dude. Attention, ils sont à tout. Kick! Non! Don't kick! Woo! Uppercut. Shit! Je voulais kicker le boss à empaler un zombie! J'ai plus de balles. Recharge Attention, plus attention. vite. Calice. Here, recule. Fall back, fall back. Kick his ass, kick his ass. No, don't kick his ass! Shit. Oh my god, dude. Tire-le, tire-le. Please, il y a des balles mitrailleuses. Non, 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 recharge! Non! Oh! C'est un esti de Comme t'es psychopathe, je ça. reload ça. Olé, olé, olé. Hein? C'est quoi? Clé de garde? Oh my god. C'est intense, ça. Attends, on va Ok. checker. Je vais checker nos shit. Oh my fucking god. Check comment on était plein parce qu'on est vide. Reload ton pistolet, s'il vous plaît. Je vais utiliser un spray dessus nous. Ok, c'est bon. Oh my god, ça m'a fait stresser cette bout là. Yeah, parce que je sais qu'il peut one shot, mais en tout cas dans le 4 il peut one shot ce boss là. Ça me fait fucking stresser. Ouais. Mitrailleuse. Bon, ben, on va recevoir un petit cadeau. Non. Juste de l'or. Un C'est great cadeau. quoi qu'on a ramassé? Des émeraudes. Les Ben gars, c'est d'argent. des objets précieux qu'on peut vendre. Yes, madame. Mute 2 secondes.
te bête que tu manges des chips. Am I right? Oh, am I right? Sorry, totally wasn't eating chips. Tout est là. On a set up mon inventaire. Beast, motherfucker. Ok. Mon shit il vient de lâcher. Non. Ça vient d'aller sur mon câble. Pour aucune raison, je touchais même pas à l'esti d'affaires. Ça a changé mon shit pour câble. Je pense qu'on fait les motards, là. Je me rappelle pas de ça. Oui. Attends, je pense qu'Antoine nous a texté. Non, never mind, c'est un On va attendre 2 secondes. J'ai entendu ton micro se mute. Well, fuck you, Jay. Fuck you. Ouais, je pense que c'est le moteur. Oh shit. Mais c'est genre du button smashing quand c'est les moteurs. Pourquoi boss back to back de même? Non, mais c'est pas des boss, là. Faut juste que tu cliques ces boutons. Pis... Ouais, c'est vrai. Ouais, c'est ça. Ouais. Biker. Chris! Oh shit. Faut que je fasse. Chèvre. C'est quoi, fallait-tu payer? Là, je pèse X pour te tirer. Holy fuck. Oh wow. J'ai Wow. pesé ces deux. Fallait-tu que j'en pèse un ou faut que j'y pèse les deux? Oui! J'ai vu les deux Oh popper, j'ai pesé les deux. non! Moi j'ai pesé X. Tu vois, ça l'a encore fait! What the fuck, man? Ils me disent de peser les deux triggers, puis je pèse les deux triggers, il marque L shit plus L shit. J'ai pesé les deux, s'il te plaît. What the fuck? Why? Vous voulez T'as payer? pesé un. You fucking asshole! Faut-tu payer fucking vite, man? J'ai pesé, putain. Ah Bon, mon esti. lui! Fuck yeah! T'as pesé ces deux, là? Oui! Bon, esti. C'est ça, Pas moi fallait le que je pèse ces fucker. deux. Parce que moi il me donne genre X pis A à calice. Ben, XPA, c'est deux qui sont un à côté de l'autre, là. Les pouces Non! sont les Moi deux je peux les dessus. deux triggers, fuck you! Moi, j'avais les deux triggers. Oh, la force Delta est venue nous aider, comme il avait dit. Il a pas menti, le Oh oh fucker. oh oh! Boom! Ça, c'est mes skills avec le sniper rifle. Oh! Ah ok, j'ai eu peur, fallait que je pèse en même temps. That's my man. Ah, enfin on va aller organiser nos shit, upgrade les shit pis tout. Fuck yeah. Shut the fuck up. On est plus mort Oh pendant my god! cinématique. Ouais. Je viens de réaliser que dans le set, le nom du gars c'est Redfield. Fait que c'est le frère à Chris Redfield. Chris! Euh... What the fuck? Ou peut-être ça. Oh my god! What the fuck? Tu vois, quand tu fais pas ces liens-là, Alex. I'm fucking done, dude!
Mais parce que Jill est dans cette expérimentation-là. Ça va? Cette photo, c'est... Non, c'est rien. Let's go! S'il vous plaît, organisation. Organisation. Merci. On ne regardera même pas. Ok. On ne regardera même pas. C'est pas vrai, c'est pas vrai. C'est pas vrai que t'as eu mieux. C'est pas vrai que t'es comme 30 ennemis de plus que tu veux de moi.